Club Junta, building better Ng'alulization ya lero ikupita ku area 30 koyamba makamaka kwa Inspector General of the Malawi Police ndi anthu anu amene mmati mukakumana mmachita analyze ma audio anga. Ndithokoze kunena kuti audio yanga ya dzulo munakumananso anthu 12 ndikumayichita analyze kumanena kuti amene iwalankhula kuti nkhani ya zikwanjeyi izafikapo nthawi imene anthu azayenda khomo ndi kumakhapana ndiye that is inciting violence. Ndi amene ipopeza wakonza mademo tiyeni tizammange masiku awiri akamayandikira kuti mademo amene wazalephereke. Ndafuna ndikuwuzeni Inspector General komanso ndi timu yanu kunena kuti ngati kuli munthu amene samapanga mantha ndi polisi ndiye ndi ineyo, motero kuti pologalamu yanu imene mwayikonzayo it is a welcome development, ndipo ndinyadira kwambiri mukandimanganso chifukwa ndatengatu nthawi osacheza nanu mmasero. Choncho ngati mukuona ngati ndi nkhani yokuti muziopsezera anthu muziko la democracy, ine nditalankhulapo nditazuzula mchitidwe umenewu onyasa umene ngakhale ma president opuma auzuzula mchitidwe umenewo, ndiye mukuona ngati ine ndingaope isizingatheke. Ndipo tikanakhala kuti tikulamulidwa ndi Abakiri Muluzi, a Joyce Banda kapena Peter Mutharika, ngakhale olo anthu owasakuziwika koma akanapita pa TV ndikuchita kondemu mchitidwe umenewo oyenda ndi zikwanje. So chodabwisa nchonena kuti munthu amene wayenda ndi zikwanje siku limene anthu amafuna kupanga mademo muziko la democracy amene sanachite incite violence, koma amene walankhula ndi kuzuzula ndi ati wachita incite violence, you are welcome. Ndipo tine ndafuna ndikuwuzeni mufufuze foni yangayo pamene ili ikuwuzani kuti ndili msewu wa Mchinji kumene kukuchitika zovunda, kumene sopano ukusiki kulembesaso zisankho iyayi koma kufupa anthu ndalama. Anthu akumachita kuyima mizere iwiri, mzere wolembesa ndi mzere wokalandira ndalama muboma la Chakwera, amene anayenera kukapita pa TV ndikukachita condemn issues of violence, the acts of violence. Koma popeza iwo wakuona ngati afikapo zonse zili bwino kwa iwo ndiye akhoza kumapanga zimene angapange. Ndipo inunso mukhoza kumaonesa ngati ndinu a polisi koma muli a MCP, onamizira ngati ndinu a Malawi Police Service koma mukutumikira chipani cha MCP. Ndiye nkutheka kuti alipo ena amene mmaona ngati omenyera maufulu, amene ndi amantha kwambiri, amati akamva zina la polisi amathawa. Ine ndi nchifukwa chake inetu zangazi sinimapangira kunja, inetu ndimapangira momuno. Ndipo ine olo mutakonza maulendo khaya ndi 1000 okuti mufuna mundimange, olo kukonza maplani okuti mufuna mundiphe, chosangalatsa nchonena kuti pamene iwe ukundipha ine uziyonse kuti so inawenso zenjerako 6 feet kapena 9 imene ikukudikirira, chifukwa aliyense azafa, khaya ndi president, khaya ndi minister, khaya ndiwe kansala, khaya ndiwe olemera, khaya ndiwe osauka, ndi mmene Mulungu anazikonzera. So iweyo ngati ukukonza ziwembu zotuma anthu kuti mundiphe ine kapena mundiopseze ine muziko la democracy, mukunamizana kwambiri. Ziko la manyaka ngati limene lili, limene economy yake ya ziko ndiyoonongeka, imene president yake padakali pano pa walamula a Reserve Bank kuti ati azitenga forex yonse, azichita banki forex yonse ya ma NGO. Ndafuna ndingokuchitani kasukulu pang'ono kunena kuti mandate ya Reserve Bank ndi kusunga ndalama za boma komanso ndalama za mabanki zikachuluka. Ndibwerezenso pamenepo ndikuti noti kuti iwo alibe capacity mabanki osunga ndalama zawo, koma malinga ndi policy ndalama zikachuluka amakachita deposit ku Reserve Bank, kusonyeza kuti mabanki yo ni ma commercial banks amene ayenera kusunga ndalama za Malawi including ma NGO. Ndelero mukamatulusa statement yanu yonena kuti ma NGO akusaka za ndalama akuononga forex, choyambirira mukanazichita cheki maulendo anu. Economy ya ziko ino ikuonongeka chifukwa cha maulendo kuyenda na mandawala. Cheza apa lero, cheza apa mawa, maulendo opanda ntchito. Don't blame the NGOs.
ndiye mumuona Reserve Bank governor awina opanda nzeru achita implement this instruction. Kukhala ndi nzeru mukwenera mubwerezenso statement yomwe auze kuti mandate yathu ndiyosunga ndalama za boma komanso ndalama za mabanki kuzangosungisa chabe zikachuluka. Ma commercial bank ndi amene amayenera azikhala ndi ma account ya anthu ena. Izi zikungoonesa kunena kuti ulamuliro wathu ulibe ma direction ndi opanda masomphenya. That is why mwamba kutulusa lichowa sopano. Lichowa limene linkaenda ndi kamuzulija a sign yonena kuti this country is going back to one party system. Ndiye ngati aliko ma activist ena amene ndi amantha, ine sindili chonchotu, ine si mmodzi mwa iwo wa ma activist amene ndi amantha, sindimaopa wina aliyense, ndimangonena chilungamo ndipo ndizapitiriza kunena chilungamocho whether one likes it or not. So mukamata nthawi yanu kumanena kuti tizichita analyze ma audios akalindo, ndili very ready muzichita analyze. And nizodabwisa kunena kuti amene waenda ndi chikwanje sanachite incite violence, koma amene wazuzula khalidwero ndi amene wachita incite violence. Ineyo ndilipo ndipo ndili ready. Andiso tumwina mukuchedwa atukudikirira mademo kuti muzanditenge. Mukanakonza program yabwino yonena kuti isanafike siku la mademo lifache mademo ndeti apangatu. Ngati ili plani yonena kuti muleperese mademo aineyo Malawi First ndi mabungu ena ndemo kunama kwambiri. Mademo tipanga ndipo palibe amene angatirese, ndipo tichita demand kuti wankulu wa meki, wankulu wa NRB komanso machini anu amene maina anthu amene anakagula machiniwo ndili nawo. Maina onse amene anakagula machiniwo kuphatikiza mwana wa mkati wa ku State House tili nawo, kuphatikiza ma presidential advisors tili nawo, maina tikwaziwa amene anakagulawo. So musamana mizidwe, this is ziko la democracy ndipo likuyenera kuti lipereke ufulu kwa enyake azikolo. Koma mukafuna kubwereza one party system ndiye nkuteka kuti alipo ena amantha amene amakuopani. Koma ineyo ayi munati mpite mmachini mwanu mukafufuze akuuzani machiniwo kuti chimene chocho chili nsewu wa mchinji. Ndipo mwina nkuteka kuti paja mwatenga mafoni anga ochuluka, nkuteka kuti mwina muli ndi nambala imene isakugwira. Pano pandingo kuthandizaniso ndika nambala kena kuti mwina pondifufuza musavutike kwambiri, kuti mukoza kungoimba paja nene mabwera ku area sate konkotu kuzachongesa bero oloso mukanditana kubwera konkoso kuti musama oche kwambiri mafuta kundifunafuna. Ndi 0 9 awiri 3 6 5 maziro 3 5 mwina ku polisi kupaja anthu ena ake usi wazipolopolo unaseka makutu ningobwereza so kawiri ndi 0 9 awiri 3 6 5 0 005 ndiyo nambala ya the DC tu kufuna kundiitana kuti mundimange. Musavutike. Koma mukakonza ziwembu zanu ndafuna ningokuuzani kunena kuti pamene mukukonza ziwembu, pamene ine ndikupita nanunso muzakhala mukupita, chifukwa ine sinimapanga mantha ndi wina aliyense muziko la democracy. Umene usogoleri wake ndi manyaka eni taonapo ife asogoleri osakhala zinazi. Taona asogoleri okuti akamaenda anthu ndikumanjenjemera ndi excitement, anthu ndikumayimbira m'manja. Sizi ukamaenda anthu angokuonesa zigubu, sizi ukamaenda anthu angokunena kuti tamonene akanena kuti ati pasafetereza fetereza uja kulibe, fetereza wa mwenye ainyaja kumukanisa. Tikangomva kapena mmangomva kuti kulamulira ziko nde mwapanidwa chisekotu zakuvutani. Inu yani ndiyobera yomweyo, taberani. Otherwise kupanda kubera iniyo simungawine zisango zikubwerazi. That is why mwasavuka. Apatu mwasavuka.
olo chimene munganene palibe chingachitike. Lero ndi awa commission of inquiry ya ndege out of anthu 50 anapitako munthu mmodzi chifukwa cha mtima osakondedwa. Anthu ali ni mantha kupereka umboni muziko lawo, koma chifukwa cha mtima wanu wainu wankhaza, mtima ozitenga ngati ndinu madolo, ndi chifukwa cha commission of inquiry imeneyi sipereka credible results, chifukwa chinachita kuoneka koyambirira komwe kuti Malawi ayikana. UTM zikuyenda bwanji munzuzu? Tamva kuti mwathamangisidwa ku Grand Palace Hotel, anthu ena ochenjera andale akaopseza mwenye kuti mukapitiriza sitima kupatsa ndi ma business, ndiye akwakusiyani kutali kutapangani convention yanu. Utenga kwa inu amene muli ma delegates, chonde sankhani, musankhe munthu amene nditi ndikuuzeni pano, chifukwa ineyo sinimapanga mantha. Munthu amene muti mumvotere kumene koko pakati pa ma president osewa onse amene ali kumene koko ndi munthu amene inuyo ati akusangalaseni mfundo zace zabwino. Musavotere ndalama. Mukavotera ndalama magulisa chipani. Musavotere unkhalakale, chifukwa munthu ukoza kukhalaso nkhalakale uliso manyaka. Muvotere munthu amene ali ndi vision, amene angatengere UTM patali, chifukwa kumene koko kukhala mba Boni Galinda the DC, mwana upsha kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza Village, TM Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.